Felly, croeso cynnes i chi ail sesiwn Sir Gâr Greadigol. Yn gwmni fi heddiw, mae Lowri Jones a hi ydi Cydlynydd Bro360. Cofiwch mae croeso i chi ymuno yn y sgwrsio. Os oes gennych chi gwestiwn i holi Lowri, rowch hon yn y bocs sgwrsio ac awn ni ato fo ar y diwedd. Cwestiwn cynta sgen i Lowri, a diolch yn fawr iawn i chdi am ddod heddiw a diolch am damser. Be yn union ydy Bro360? Wel ie, diolch Llynos am yr cyfle, nid yn unig i ddod ma am sgwrs, ond am gadw mas o gatre, am mynd am y tro cyntaf amser i ddod lawr mae Gyfyrddin. I gael sgwrs bach am Bro360, sef cynllun peilot gan gwmni Golwg i gydweithio gyda cymunedau mewn 2 ardal yng Nghymru i greu gwefannau bro. A beth yw gwefannau bro? Yw gwefannau sy'n rhoi'r gallu i bobl leol i rannu straeon sy'n bwysig iddyn nhw, nid jyst pobl leol, ond mudiadau a busnesau hefyd, bod yn un man ar gyfer y fro na, ar gyfer popeth sy'n digwydd yn lleol, a bod rhyw fath o hwb sy'n cynnal y gymuned a defnyddio'r we i rannu'r straeon na. Gret, mae'n swnio'n ffantastig. So, be di dy rôl di'n union yn Clonc 360? Ie, wel, mae Clonc 360 yn un o rwydwaith o'r gwefannau bro. Mae 8 yn gael ei gyd erbyn hyn. Mae un yn newydd sbon Bangor Felyn 360 ers tua mis a gweud y gwir. A mae'r gwefannau gyd yn cwmpasu o gwmpas ardalodd Arfon a Ceredigion/top Sir Gâr. A'n rôl i o fewn Clonc 360 yw wneud cynlleiad a phosib. Sy'n gret, ond mae hwnna'n bach yn anoddach na beth mae'n swnio hefyd falle. Y syniad tu ôl i'r gwefannau mae gyd yw bod nhw'n gallu bod yn hunan gynhaliol. Mae pobl sydd yn mynd ati i greu straeon, i rannu beth sy'n bwysig iddyn nhw, ond bod ni'n fel rhyw fath o rôl ysgogi y gymaint a phosib o bobl o fudiadau ac ati i gymryd rhan, i alluogi cynnal sesiynau hyfforddiant, adnabod beth yw'r galw, a cefnogi, achos weithiau mae straeon i gael mas na, ti ddim yn sylweddoli falle, ond os oes dati rhywun sy'n procio, falle mae hwnna beth yw job fi, mewn gwirionedd gyda Clonc 360, mae llawer o'r gwefannau eraill erbyn hyn sydd wedi sefydlu spel, yw jyst y procio na a helpu criwiau lleol i adnabod cyfleoedd i rannu straeon lleol a helpu nhw wedyn i rannu'r hynna os oes angen, ti'n gwybod, ar-lein. Gret. So pam nathoch chi gychwyn y prosiect yma? Oedd na ofyn am y math yma o beth? Mae fe wedi bod yn fwriad gan gwmni Golwg sydd ei becadlus yn Llanbed ers o leia 10 mlynedd, dan dylaniorwaith yn enwedig. Mae wedi gweld bod angen i Papur Bro yn y lle cyntaf, i weld bod angen symud mlaen i ddefnyddio'r maes digidol. Okay? So, mae wedi bod ers spel yn gynllun gan gwmni Golwg eisiau cael ei wireddu, lle maen nhw'n gallu rhyw fath o ddefnyddio neu efelychu y chwyldro ddigwyddodd yn y 70au, 80au gyda'r Papur Bro yn ddigidol nawr, cyn bod amser yn mynd yr i hwyr. A'r anghenion fi'n credu oedd ymysg cymunedau lleol a Clonc 360 yn benodol a Papur Bro Clonc yn ardal o gwmpas Llanbed a Llanbed yn enwedig, a'r rheswm dros mae nhw oedd y wefan fro gyntaf, achos mae'r pencadlys Golwg yn Llanbed a mae'n y gydweithio agos yn ddeiarddol, oedd y Papur Bro ma'n llwyddiannus, ond eto i gyd yn gweld bod y byd digidol ar y gorwel a bod angen symud i'r cyfeiriad na, ond hefyd bod pobl ifanc yn defnyddio cyfryngau digidol a falle llai o brint yn gyffredinol, felly tybed a fydde datblygu gwefannau bro, sy'n chwar wasanaeth i Papur Bro yn helpu i ddenu cyfranogwyr newydd ffres o blith pobl ifanc. So o fyna mae wedi dod, yn ogystal â ochr arall y ginog, sef yn amlwg mae cwmni Golwg wedi datblygu gwefan newyddion dyddiol Cymraeg Golwg 360 ers rhyw 10-12 mlynedd, ddim yn hollol siŵr o'r dyddiad. Ond i gydfynd gyda hwnna, mae yna straeon lleol allai fod yn cael ei bwydo o'r naill gyfrwng i'r llall. A cydweithio, felly mae yna gyfraniad gan Golwg i wneud o'r safbwynt newyddion caled, newyddiadurol hefyd i'r gwefannau, ti'n gwybod? Gwych, mae'n swnio yn lot o waith ac yn gyffroes iawn. So sut mae prosiect fel hyn yn gweithio o ddydd i ddydd? Be sy'n angen i wneud siŵr bod hwn yn gweithio? Ie, o'r gwylod lan yw'r ateb rhwydd i hwnna, yr ateb byr i hwnna. Hwnna yw eithos y cyfan. Mae'r prosiect wedi datblygu lle oedd dim technoleg ar y dechrau, oedd dim cyfranwyr ar y dechrau, a ddim platfform. Felly, wnaethon ni greu'r platfform ar gwefannau hunain gyda technegydd gyda'r criwiau lleol.
Felly gyda, dim clonc sy'n chwech dim a such, achos o'n nhw wedi dechrau ers rhyw 6 mlynedd erbyn nawr, dechreuodd clonc sy'n chwech dim cyn pawb arall yn 2015 fel rhyw fath o peilot, cyn y peilot, os ti'n moyn i weld os oedd e'n gweithio mewn un man. Ond gyda'r gwefannau eraill, ni datblygu meddalwedd newydd erbyn hyn i bawb ar sail i syniadau anghenion y cymunedau. A hwnna oedd y gwaith caled dros byti 9 mis o dechrau'r prosiect o ddim gwefannau. Just gwaith yn adnabod anghenion o potensial cymunedau, beth oedd angen. Tasen ni'n creu platfform arbennig y digidol Cymraeg ar gyfer chi fel bro, beth chi moyn arno fe. Felly datblygon ni hwnna gyda pobl, a ar ben hwnna wedyn ti'n mestyn mas i weithio gyda pobl i annog nhw i gymryd rhan. A rannu mudiadau o bosib, i weld mantes mewn rhannu straeon mudiadau, a bod hynna i gyd mewn un man. Ond hefyd, i fanteisio ar gyfryngau digidol newydd iddyn nhw falle. Defnyddio'r we am beth mae fe'n dda am wneud, ti'n modd? Creu fideos o uchafbwyntio chwaraeon a helpu clybiau chwaraeon i wneud na, yn hytrach na meddwl bod rhaid i sgwennu adroddiad math o beth. So agor llygad pobl. So mae lot o sesiynau hyfforddiant, bron dyn nhw ddim yn ffito mewn i categori hyfforddiant arferol, maen nhw'n ffito mewn i categori meddwl yn greadigol. A na'r math o alluogi a ysgogi ni wedi bod yn gwneud gyda'r criwiau. Nes cyrraedd man, lle mae da ni 9-8 gwefan fro, 8 criw lleol yn rhedeg nhw, a ni na yn cefnogi ac yn gwneud beth sy'n angen i ategu yr holl bethau sy'n digwydd gan y cyfranogwyr ar lawr gwlad. Gret, mae o'n swnio fatha bod pobl yn cael eu hyfforddi fod yn newyddiadurwyr, a wedyn yn neud hyn wrth fod yn greadigol, a mae llais nhw'n bwysig. Mae llais o bobl yn bwysig iawn i chi dwi'n cymryd ydy. Faint o gyfranogwyr ydyn ni siarad amdan? Mae'n swnio i fi fatha bod yna lot o bobl yn y mix. Oes yna lot o bobl yn rhan o hwn? Oes, edryches i ddog a gweld faint o gyfranogwyr oedd gyda Clonc sy'n chwech dim yn benodol, sef gwefan fro gwmpas ardal Llanbed, Llanbedr, mae'n stradlo Ceredigion a top sy'r Gâr. Y wefan fro hynna sydd wedi bod mynd ers 6 mlynedd. A ni twtch yn fer o 200 o bobl sydd wedi creu ar y wefan na. So 200 o bobl eitha gwahanol i'w gilydd, o wahanol gefndirodd, a wahanol sgiliau, Cymraeg a hyder, yn ei Cymraeg hefyd os ni'n edrych yn fanwl. Ond ar draws yr 8 gwefan fro, a mae llawer o'r gwefannau yma'n ifanc iawn yn amlwg, ond ar draws nhw gyd, mae fe jyst yn siei o 500 o bobl gwahanol wedi creu, wedi mynd ati a creu drafft o rhywbeth sy'n bwysig iddyn nhw ar ei gwefan fro, a wedyn rhannu hwnna gyda gweddill y fro, ti'n gwybod? Hwna'n 500 o newyddiadurwyr newydd mewn ffordd yma yng Nghymru, da chi wedi greu, heb iddyn nhw sylweddoli bod nhw'n gallu, wneud newyddiadurau. Wow, yn gwybod, ti'n cael rhai pobl sydd yn cyn iawn am ohebu a newyddiadurau ar lefel na, fe ganhalio ni gwrs llwyddiannus fi'n credu, just cyn Nadolig, ar Zoom yn amlwg, cwrs 6 wythnos, le o'n i'n afforddi gohebwyr ifanc a dath 15 yn selog i hwnna, a beth oedd yn wych, oedd dim jyst gweld nhw'n troi lan i gael hyfforddiant, ond gweld nhw'n mynd ati bob wythnos i gyhoeddi. Ti'n gwybod, am ti beth bynnag oedd yn bwysig iddyn nhw, boed yn stori oedd yn ymddangos yn fach i rai, ond oedd yn bwysig i rai eraill, ti'n gwybod. Ond yn fwy na na, mae unrhyw yn gallu gohebu, a un o'r pethau fi wedi joio neu mwy yn y misoedd ddiwetha, o da fi'n dechrau wythnos hyn gyda criw o ffermwyr ifanc Cymru, sef cynnal y sesiwn her straeon ni'n galw fe. Sef just procio, holi am beth sy'n digwydd yn lleol, beth yw'ch adnabyddiaeth chi, faint o fediadau sydd, siwrt allech chi ddarlledu digwyddiadau lleol, ti'n bod, dwi'n fod dychmygu tyma bach pan bydd rheina nôl mlaen, ond ni'n mynd i gyrraedd na. A rhoi rhyw fath o ymarferion bach greadigol yn ystod y sgwrs am beth i cyfweld a straeon newyddion. A maen nhw gyd ar y diwedd fel, ni gyd yn gallu gohebu. Ti'n gwybod, achos mae fendon i gyd i rannu, mae'n weithiau ti'n ddihyder am ryw elfen, a ni'n gallu adnabod rheina a rhoi hyfforddiant mwy penodol. Ond, a gweud y gwir, un o'r negeseuon o Dylan Iorwerth yn gweud yn y cwrs gwehebyr yw, mae pob stori yn dechrau'n lleol, hyd yn oed pan ti'n meddwl am straeon mowr newyddion byd eang. Maen nhw gyd yn dechrau'n lleol wrth y dradu yn rwle a'r bobl gore i adnabod y stori na, a gweud bod hi'n bwysig mae angen i'n fwy o bobl glywed am hyn, yw pobl leol. Felly mae'r cyfraniad na'n holl bwysig i wneud yr holl beth mae i weithio, ti'n meddwl? Ie, gwych. A mae'r cyfranwyr wedyn yn gwybod na nhw sydd yn bwysig yn y prosiect. A hebddyn nhw, fysa na ddim Bro360 mewn ffordd, na, bydde ddim, a bydde'r peth wedi ffeili, a bydde ni'n dod i ben pan mae'r prosiect peilot yn dod i ben heb gyfranogwyr. Cofia dyw hwnna ddim yn dod yn naturiol i bobl bob amser. Felly mae hwnna'n rhywbeth heriol ni wedi dysgu. A ni ddim yn tynnu nôl arno fe, ni'n mynnu fe o hyd, mae pobl leol sy'n creu, a newn ni ddim creu ar ei rhan nhw, ni ddim wedi o'r dechrau, a newn ni ddim. Achos
mae fe bron fel, unwaith ti wedi creu dy beth cyntaf ti, neu gael yr hyder na a gweld, o ie, ti'n mo be, mae hwn yn bwysig, neu fi'n gallu neud e, neu beth bynnag, wneud pobl greu to. Ond mae fe'n rhan, mae lot o bethau ni'n neud gyda'r gwefannau bro, ond ddim byd i'n neud ar gwefannau. Mae fe'n ymwneud â pobl a rhoi hunan gred i bobl bod i llais nhw'n bwysig, dim just cyfryngau o bell sydd yn gallu rhoi newyddion i ni. Mae pobl yn gallu ar pob math o bobl. Felly mae hwnna wedi bod yn her fawr iawn. Ni wedi goffo gweithio'n greadigol iawn i drial rhyw fath o annog a ysgogi a perswadio pobl bod i llais nhw'n bwysig, ti'n gwybod? Achos sa'n credu bod ti'n cael dy ddwy'n lan falle i feddwl na am bob amser. Felly mae hwnna'n un o'r heriau ni wedi wynebu a ni'n trial taclo, o gweud y gwir. Difyr. Ac oeddech chi'n dweud bod yna gymysgfa o bobl yn rhan ohono fo. Felly, faint o bwysig ydy creu yn y Gymraeg i chi, lle? Ie, holl bwysig, ti'n bod? Ti'n sôn am creu am beth unrhyw beth a phopeth yn ymwneud ar fro, pi neu nhw'n ddigwyddiadau Cymraeg neu newyddion sy'n, be bynnag yw e. Ond rhan o'r nod yw bod ni'n helpu gyrraedd y miliwn o siaradwyr. Ond dim just fel bod na Gymraeg ar y we. Mae hwnna'n holl bwysig. Mae hwnna'n rhan allweddol bwysig bod pobl yn gallu darllen stwff neu gwylio stwff sy'n Gymraeg. Ond y llall yw, wel, bod ti'n rhoi rheswm i bobl i ddefnyddio'u Cymraeg nhw. A mae'r ffaith bod y platfform ma'n bodoli i fod yn platfform gan y bobl, a dos dim i'n Saesneg, sydd yn centred o gwmpas bro, so mae dati Facebook sydd yn centred o gwmpas y byd. Ond dos dim wir platfform agored i gael sy'n cystadlu ar hyn o bryd. So ni ar flaen y gad fyna, sy'n gret. So yn y Gymraeg mae'n neud e wedyn, yn y Gymraeg ti'n cael yr cyfle a'r rheswm i rannu bethau sy'n bwysig i ti, ti'n gwybod? So mae hwnna'n holl bwysig yn rhan o fe. Gwych. T'w gwybod be, Lowri, swn i'n gallu aros yma trwy dydd i siarad efo chdi, ond dwi'n mynd i'n nghwestiwn ola un wan. Felly, os oes na rhywun efo cwestiwn fysa chi licio gofyn wrth Lowri, wan ydych cyfle chi i roed o'n y bocs sgwrsio, a na i golwg wedyn i weld arnyn nhw a gofyn wrth Lowri. Cwestiwn ola sgen i, ar un pwysig dwi'n meddwl. So os oes na rhywun allan yn fanna yn meddwl, o dwi eisiau gwneud hyn, mae gennau stori dwi eisiau rannu, mae'n ardal lleol ni isio hyn, mae rhaid i ni gael o. Sut mae'n mynd ati i wneud hynna? Ie, gret. Mae doi ffordd o gymryd rhan. Os chi'n byw yn un o'r ardalodd lle mae yna wefan fro, felly yn fras, unrhyw le yn Arfon, Gogledd Ceredigion, ardal Tregaron, neu ardal Llanbed a Llanybydder. So, cewch chi wefan Bro360, a welwch chi y rhestr o'r gwefannau fyna. Clicwch ar eich gwefan chi a gwasgu ymuno. A wedyn, does dim rhaid chi holi caniatad, gallwch chi greu os oes rhywbeth yn bwysig i chi. Just cewch ati, gwasgu'r bwtwm creu, a sgwennwch neu creuwch y fideo, neu beth bynnag chi eisiau gwneud, ewch amdani. Ond os chi eisiau help yn amlwg, cysylltwch gyda ni, mae manylion ar y wefan, ond lowrijones@golwg.com. Os chi'n byw mewn ardal lle does dim gwefan fro, a mae tipyn o'r rheini yng Nghymru, ond yn gobeith ni yw bod hwn yn llwyddo, bod y peilot ma'n i wneud nawr, sy'n dod i ben y mis Mawrth, yn rhywbeth allith gael i efelychu ar dros broedd eraill. Nawr, os yw'r ariannwyr neu pobl be bynnag yn meddwl bod hwnna'n rhywbeth dylai ddigwydd, beth ni wir angen wedyn yw gwybod wrtho bobl yn y cymunedau eraill na, o ble sy a diddordeb i ni fynd nesaf de, tybed os modd i ni mestyn yr rhwydwaith i'ch ardal chi, a os oes bydden ni wirioneddol yn falch i glywed wrtho chi. Nawr yw'r amser y gweud y gwir, achos nawr ni'n dechrau edrych ar y broses o siwt a ble gallu'r chwildro bach ma fod yn mestyn o ran y rhwydwaith. A mae yna un elfen arall falle, eitha pwysig, os chi'n fusnes yn un o'r ardalodd ma, wedyn cysylltwch da ni nawr, achos ni ar fi'n y funud ma, bore yma, beth dwetha nes i cyndo lawr, oedd bod mewn cyfarfod bach am byti datblygu, nid jyst platfform straeon lleol a newyddion, a calendar digidol a pethau mediadau ar gyfer y gwefannau bro, ond platfform i busnesau lleol. Platfform sy'n wirioneddol yn helpu droi'r y bynt na yn yr economi leol. Felly nawr ni'n dechrau go iawn yn y flwyddyn ola yma i ddatblygu'r platfform. Ni heb ddatblygu fe eto, lle cyfle chi fel busnesau sydd yn byw yn Arfon neu Geredigion o top sy'r Gâr, yw cysylltu da ni i fod yn rhan o grwpiau sy'n mynd i fod yn datblygu hwnna gyda ni. So ni moyn creu rhywbeth heb busnesau. Ni'n gweithio'r gwylod lan gyda busnesau hefyd, a fydden ni'n licio clywed syniadau busnesau, beth maen nhw angen i helpu nhw i ddefnyddio'r we, a falle cystadlu gyda'r boes mowr, y gwefannau a'r busnesau mowr ma ti'n gweld, trwy falle manteisio ar rhywfaint o newid sydd wedi digwydd yn ystod Covid ymhlith pobl,
o fod eisiau cefnogi'n lleol. Wel, gallwn ni ddatblygu platform sy'n helpu hwnna. Felly cysylltwch da ni os chi'n fusnes mwyn helpu ni ddatblygu hwnna yn ystod y misoedd nesaf. Gwych, felly mae lot o gyfleon allan yna jyst i gysylltu. A mae o'n swnio i fi fel chydig bach o no-brainer, ydy di gwir. Na i fynd i jecio fan os oes na gwestiynau wedi cyrraedd. Mae gen i un cwestiwn gen Iestyn, diolch Iestyn. Sut mae denu hysbysebion i'n Papur Bro? Felly mae Iestyn yn swyddog hysbysebion Papur Bro Caerfyrddin, digwydd bod? Wel, ni wedi bod yn cydweithio lot gyda'r dinesydd fel mae'n digwydd. Yn ystod Covid, meddylion ni, welon ni, gweud y gwir, bod Papur Bro yn mynd i gael trafferth i ddosbarthu a printo i papurau. Felly ni wedi cydweithio gyda'n ystod y flwyddyn diwethaf i roi lle ychwanegol fel prosiect ar wahân ar wefan Bro360 iddyn nhw i gallu rhoi rhifynnau lan yn ddigidol. Felly ni'n falch iawn o fod wedi helpu a cydweithio fyna. Mae yna sawl ffordd o wneud o ran denu ysbysebion. Y ffordd ni'n mynd i wneud gyda'r gwefannau Bro, fel ni'n sôn gynne, yw gweithio gyda busnesau weld beth maen nhw angen a creu y platform digidol sydd i angen, ynddo fe. Ond yr un peth mwyaf pwysig fi'n credu gyda denu hysbysebion i unrhyw platform lleol, Papur Bro, gwefannau, bob beth bynnag, yw nabod. A mae hwnna wedi bod yn wir am bob rhan o'r gwaith yma. Ni wedi gwybod hwnna yw y peth pwysicaf sy'n angen arno ti er mwyn wneud i rhywbeth fel hyn i weithio. Yw os ti'n nabod y fusnesau ac os yna berthynas i gael yna. A dangos y gwerth, nid yn unig y gwerth o ran stats sa'n credu, a fi'n credu bod hwnna'n bwysig, y stats a unrhyw bethau ychwanegol ti'n lli cynnig. Ond yr un peth yn aml sydd yn denu busnesau bach yn enwedig yw'r teimlad bod nhw eisiau cefnogi rhywbeth sy'n bwysig. Felly os ti'n lli dangos pwy mor bwysig yw dy bapur brodi, dy wefan brodi neu beth bynnag i'r gymuned leol, wedyn, mae eisiau person eitha dan o ti, ond mae eisiau ti fynd i berswadio wedyn y busnesau yna i wedrych, so chi moyn pido bo fan hyn. So chi moyn pido dangos bod chi'n gefnogol. Felly mae hwnna'n am hwn i'n un ffordd bach o wneud. A mae jyst yn rhan o fod yn gymuned arall mewn ffordd, ydy? Cymuned digidol neu... Yn gwmwys, a na beth yw'r pwrpas y gwefannau Bro, yw bod yn lle le mae'r gymuned i gyd mewn un man, achos ti'n byd yn byw yn vacuum, really, ti'n gwybod, dyw straeon newyddion ddim yn byw ar wahân i beth sy'n mlaen â mediadau, pethau sy'n mlaen â ti gyda'r nos, ar wahân i y siopau ti'n mynd i'r arddisadw neu ar-lein. Mae fe gyd yn rhan o fywyd, yn ywed, ti'n gwybod? So'r syniad fan hyn yw, mae'r Fro, mae'r ardal leol yw'r canolbwynt, a bod yn gallu bod yn platform sydd yn rhyw fath o cwmpasu yr holl bethau pwysig na ag gilydd, ti'n gwybod? Gwych, diolch o galon, Lowri, am amser heddiw. Go iawn, so ni gallu siarad efo chdi trwy dydd, dwi'n meddwl. Ond da ni yn dod i ddiwedd yn sesiwn. Wythnos nesaf, da ni'n cael cwmni Toby o Drone Revolution. Felly, gobeithio newch chi ymuno â ni. Diolch yn fawr iawn am ymuno efo ni wsos nesaf, wsos yma. Mwynhewch y penwythnos a gobeithio na eich gweld chi wythnos nesaf. Diolch.